kotloloho ho tswa Studio 10 Auckland Park, Johannesburg. Re utlisetsa ditaba ka puo ya Sesotho. Ha re di thakgole ka ho lekola dihlooho tsa tsona. Presidente Cyril Ramaphosa o re komishene ya dipatlisiso e tla tataiswa ke mehato e nepahetseng. Lefapha la ditaba la SABC le keteka dilemo tse 75 kajeno le mohlodi wa lesedi ya diketsahalo tse amang baahi. As Film and Publication Board re tumetse ka the High Court ruling e kaelang matter to take down content. Boto ya difilimi le dipatlisiso e kgahlano le batho ba manehang ditaba tse bontshang tlhekefetso ya bana ka thobalano dikgokahanyong tsa setjhaba. The backline is more direct and more physical in the wider channels of the breakdown and the tackle. And every aspect of the game, they'll try to be physical. Sehlopha sa naha sa papadi ya rugby se itlhophisetsa ho tla tobana le sa naha ya Georgia se tumeng ka ho hlasela molengo o pele. Moire ao amohela mme re dumedise e ba mmoho le rona ha re keteka dilemo tse 75 tsa kgaso ya ditaba tsa SABC. Ka lebitso nna ke Desiree Chauke. Nna ke Eni Mokwena mme puo ya matsoho re na le Mphoteme. Presidente Cyril Ramaphosa o tobokeditse hore komishene ya dipatlisiso e tlang ho fuputsa bobodu lefapheng la sepolesa e tla tataiswa ke mehato e nepahetseng. Sena se tla ka mora hore mekga ya bohanyetsi e mo seholle ka bohale ka ho hloleha ho bella thoko letona la sepolesa Senzo Mqunu mosebetsing wa hae. Mqunu o fuwe matsatsi a ikgethang a phomolo. Mopresidente o re karabo ya hae e tla ba e bontshang seriti sa kantoro ya bopresidente. Ho thewa komishene ho bakile dingangisano. I said yesterday, and I will repeat again, as a country that is committed to the rule of law, the procedural fairness to transparency, we will ensure that the allegations made around corruption in the upper echelons of South Africa Police Service will be fully ventilated in the Commission of Inquiry process. We agree with Honorable Zibi that we cannot squander the enduring belief of South Africans in our democracy, and that this same democracy must deliver accountability. Ore kantoro ya mopresidente e tla tsamaisa mananeo a mmuso a kgolo mo le ho thewa ha mesebetsi. We have to reduce the cost of living of our people. We also have to build state capacity and make sure that our state is able to deliver on the promise that we gave our people. And we also have to strengthen our law enforcement agencies, as we can see that they are in need of great overhaul. Ramaphosa o re mmuso o rera ho hoela matsete a trilione tse 2 dilemong tse 5 tse tlang. Mopresidente o re tse ngata tsa ditaba tsena di tla sekasekwa haholo ditherisanong tsa naha. Komiti ya naha ya phethahatso ya ANC e tla tshwara ditherisano ka boemo ba mmuso wa kopanelo dibekeng tse mmalwa tse tlang. Sena se latela dikamano tse dukehileng pakeng tsa ANC le DA ka mora ho lelekwa ha motlatsi wa letona Andrew Whitfield dibekeng tse 2 tse fetileng. ANC e tjhetjhiseditse morao kopano ya naha ya phethahatso hore komiti ya naha ya tshebetso e hlahlobe ka botebo boemo ba GNU, dikamano tsa selekane le SACP le boemo ba moruo wa naha. The National Executive Committee of the ANC, the National Working Committee yesterday resolved that it should be postponed
to a later stage to do thorough political work on a whole range of issues, the state of the government of national unity. Pejana Mopresidente Cyril Ramaphosa o ipoleditse ho mokga wa habo hore o se sitise DA mme o re DA e lokela go nka qeto ya hore na e batla ho ba karolo ya GNU kapa tjhe. Any party that does not act in accordance with what we set up in the statement of intent and what the people of South Africa expected will need to decide on its own whether it wants to continue participating, and various parties in our parliament, and we've got about 18, at times expressed the view that they would like to participate. Ha komiti ya ANC e kopana dibekeng tse tlang ho lebeletswe hore e tsepamise maikutlo haholo ntlheng ya mokga wa DA. Ditabeng tse ding, boto ya difilimi le diphatlalatso e re batho ba manehang ditshwantsho tse bontshang tlhekefetso ya bana ka motabo ba tlamehile ho tjhutjhiswa. Sena se etsahala ka mora hore lekgotla le phahameng la dinyewe la Gauteng le laele Meta ho tlosa dikgatiso tsohle ho WhatsApp le Instagram tse bontshang bana ba sekolo ketsong tsa thobalano. SABC Film and Publication Board re tumetse ka the High Court ruling e kaelang Meta to take down content. So re tumeletse court judgment because ya re thusa rona as Film and Publication Board, because re bereka thata le bana, re bereka thata le stakeholders within the child protection state. So we are saying we are glad that and sort of one of the mechanisms we have as the Film and Publication Board mafaratlatla like your Meta, your TikTok and all of those gabanale content including tshotlakako ya bana, sexual sort of tshotlakako ya bana sexually or in any other way. They need to take down such content. Ha re lahlela mahlo Freistata, Johannes Nkomo e weleng mokganni wa lori o batla hore toka e phethahatswe ka mora ditlaleho tse reng o ile a otlwa ke dihwai tse tharo tse ileng tsa ba tsa lokolla dintja hore di mohlasele. Ditlaleho di kuma ha Nkomo a ile a otlwa polasing e pakeng tsa Beltfontein le Hoopstad. Letsatsi la tshebetso le ile la fetoha la eba morusu la siya Johannes Nkomo a ruruile meno a kgwehla a le maqeba mmeleng. Nkomo o fihlile polasing ya matokomane e pakeng tsa Beltfontein le Hoopstad ka Sontaha kgweding e fetileng a ilo theola thepa setorong. O re ha qetile o ile a leka ho tswa empa ho ne ho bonahala hore traka eo a neng a e kganna e ne e fasitse mme banna ba bararo ba leka ho mo thusa ho kgutlela morao empa o ile a thula ka phoso. Be le hore yonana a iwane moshimane le khoa ya tla ke dituduma sto new strivili wa o ntshwara ka diwashene o ngulela ka ntle ya ba ja mmotsa ke wa bona monna o nna tshela ka pla camera ya lori a go ye wa re ni fokole e salmediot. Nkomo o butsinyewe ha o otlwa stationeng sa sepolesa sa Hoopstad aba a leba sepetleleng hore a ilo okwa. Mohlophuli wa molao o hlalosa metjha eo Nkomo a ka e latelang. O ka fumana hore o tlameha hore a dule a ska kgona ho sebetsa. Ke mo eleng hore ba dumellana tokomaneng eo kaofela bona. Ha ba qeta ho dumellana ho yona hore o tla mo lefa ba tla mo lefa tjhelete e itseng. Ha ba qeta hore ba ya ka ha khotho e tla ba e bua ka hara khotho. Babelaelwa ba se ba ile ba hlahella makgotleng a dinyewe mme nyewe e kgutliseditswe morao ho fihlela ha kgwedi ya Phato e tla be e hlola matsatsi a tsheletseng. Makgala Masiteng, Lefapheng la Ditaba ho SABC Hoopstad. Moirepele go amoela kgasong ya rona ya ditaba. Ke dilemo tse 75 SABC e le mohlodi wa ditaba. Ditaba di qadile ka kgaso ya radio ka lona letsatsi la kajeno selemong sa 1950 moo ho neng ho haswa ka puo ya Senyesemane le Afrikaans.
empa ha dilemo di ntse di tsamaya ho ile ha qalwa ka kgaso ya television selemong sa 1975. South Africa. Kgaso ya ditaba SABC le ha e qadile ka puo ya Senyesemane le Afrikaans ho bile le diphetoho moo dipuo tsa batho ba batsho di ileng tsa qala ho sebediswa. Ka 1960 ho ile ha thewa Radio Bantu moo ditaba di neng di bua ka bophelo le diketsahalo dibakeng tsa batho ba batsho. Mosebetsi wa kgaso ya television o qadile ka 1975. Selemong sa 1981 ho ile ha qala ditaba tsa Sesotho tse neng di balwa ke Kefu Mohobane e le ditaba tsa hora ya borobong ka phirimana. Bahlanka ba lefapha la temo la KwaZulu karolo e thefulehileng haholo ke e ka leboya ho noka ya Thugela. Ditaba di ne di haswa ka mekgahlelo e mmedi e leng tsa hora bosupa le ya borobong phirimana. Ditabeng tsa Sesotho ke moo Thite ileng ya kgathwa ke dikakapa tse kang Sebota le Kgelebane, Polao Mohoto, Lempe Motumi, Mphungwa Hlalele le ba bang. Le ha ANC e habile tlholo e matla dikgethong tsa yona. Dilemong tsa bo 1990 bahasi ba ditaba e bile Ntebo Lesetla, Desri Makote, Brenzi Mmogo le Eni Mokoena. Ditaba tsa Sesotho e ntse e le lentswe la bohlokwa le kajeno le sebeletsang setjhaba ka botshepehi, ka boikemelo le ho se be le leeme. Ho ntshetsa taba ena pele diphaposing tsa rona tsa kgaso re na le ntate Lempe Motumi e leng e mong wa batho ba pele ditabeng tsena tsa Sesotho. Ntate Motumi ha o amohele ditabeng tsa Sesotho. Dumela hle kgaitsedi ya motho. E se le dilemo tse ka bang 44 kgaso ya ditaba tsa Sesotho e tswella pele. O hopolang ka seo? Nna ka ha ke lebohe monyetla. E laba ka khola katleho e kgolo haholo ho rona re le Basotho gore re be teng qalong ha ditaba tsena tsa Sesotho di ne di haswa ne re le motlotlo re shebile ho hasetsa Basotho bohle naheng ena ya Afrika Borwa ditaba tsentle, ditaba tse ba tla di utlwisisa ka puo ya bo bona. Tlalang e sa tswa feta re utlwile ka dikakapa tse sebeditseng tse kang bontate Polao Mohoto jwalo o sebeditse jwang le bona? Hantle haholo ke fihletse bona hantle dikakapa tsa pele tse qadileng ka nnete ke bona bontate Kefu Mohobane, bontate Sello Letsoha, nna ke fihletse ho bontate Mokgethishale, bontate Polao Mohoto. Tshebedisano e ne le matla ka o fela ha rona ne re shebile ntho e lengwe fela hore re hase ditaba ka tsela e nepahetseng ka taba ya Sesotho se nammeng se setle se tla utlwahala hantle bathong bohle ba Basotho. Tsamaiso ya ditaba nakong eo ne sa tshwane le matsatsing a kajeno haholoholo tsa dipolotiki o ka ba o hopolang ka seo o ka reng ka taba yona? Le ha ke sa batle ho teba holo hobane dipolotiki tsa kwano ha eso tsa Afrika Borwa di ile tsa re kenya dikgathatsong tse ngata holo empa e re hle ke qolle tjena ke santsane ke qala puo ka le wena hore dipolotiki tsa nako eo e ne le tsa kgatello jwalo ka o tseba ho no batla ho le thatanyana holo ha ne re sebedisana le baneng ba re tshwere nakong eo ba ne ba re nyefatsa hantle ba sa re nkele hlong haholo wa utlwisisa ha o sebetsa le batho ba o nkang e ka o santsane o le ngwana lebaka ba ka holo ine le hore ba khone ho tshireletsa ya khola leano la bona la kgatello jwale ho no le bohloko ebile re sa batle re sebetsa hampenyana ka nnete ha bohloko hobane le ha o so ile ka mola mo ilo hatisa teng ha ke re ke puisano o tswa e ga ka ntle ka kwana ha o fihla ka mona ba tlatla ba o humetse ba batla ho tseba hore na hantle na o tlo sebetsa paleo ya hao jwang ditaba tseo tsa hao jwang ho no sena bolokolohi re ke tshwalo fela me ha le manganga o no tlameha hore o ye o ntso khutle hobane o no ka nna wa nyaola mosebetsi jwale ne re dula he re le dinku tseo he tse mamelang bjang ba rona ha ba re bolelana re etseng re se ke ra etsa eng. Ke utlwa hore ditaba tsena tsa Sesotho di ne di haswa ka hora ya bosupa le hora ya borobong e be ne di nka nako e kae?
ke a bona dinako ba re ke kana ka hora ya bosupa ine ile bulletin ya khutshwana ke khole ne ka nka metsotso ka bana 15 e re mola ka hora ya borobong ine le yona bulletin ya rona e telele ne nka ke khola metsotso ka ba 30 Jwale ke rona ba pele he ba ile ba qala ntho no thwe ke bahasi ba babedi kana go ile ngwe ditabeng pele ho rona no sna mothaila yetsa ntho jwale ine tlisa pherekano ena e haisana haholo ha o no sheba mitshini ne ka pela rona ena di camera e tla re ha o supwa wena ka mona be o shebile le ngwe camera kwana o ske wa tseba jwale hore na jwale setjhaba o se shebile jwale empa hana go ntse tsamaya ra ithuta ra ba ra tse ono hle ho le monate hobane ha ne re tla mosebetsing re sa ile ithuta ntho entjha ntho e teng re no thuke chroma key he ke yone ne re kgathatsa ho lo thola ha o ntso ho haswa mona ho so matha ditaba hempeng ya ha mona haholo ha apere hempe e bulou bele ka nnete e ne le tabanyana tseno ya batla re soka re di tseba hantle mpa nako ha ntse tsamaya ra di tlwaela ra di tseba le moaparo ya ba moaparo re o tseba na o tshwenetse ho ya ka studio ngwe wa apere empa ka nnete ho no hle ho le thata empa ho bile ho le monate ra ba ra etsa ntho ne re bitsa hore ke metlainyana ya rona mo ne re sa bui hantle mo ne re sa etsi dintho hantle ra bukeletsa ke a bona hore re bele cassetting ya ne re tla ikaola ka yona ke sa o ke ne hanong tatwa ka e ka ba ke taba e finya mantlha yo hopolang nakong tseo e leng hore ka nnete go ha ona na fela ke yone e tlang ke lelong taba bohlokwa haholo ka nnete ke hopola hantle ke bothata bone re kopana le bona holo ha re fetolela puo ya Afrikaans mhlomong ho leleme la Sesotho se khwene re le batla haholo empa ha e tla ka puo ya Afrikaans e ne batla re imela holo ba bang ba rona empa ho nontsona le batho ba ntseng ba thella fela ka Afrikaans seo ke hopola hape le taba ya ha ne re lo etsa di stand up gantle hore ine le bothata bo bokakang ho ne re tlameile hore re ngole pampitshana re ikgopotse hore na re tshwanetse re bue re reng natelempe nako re beile merebele ngwaneso hampe re di be matla go itimono mme go lebo haholo go bile le rona diphaposing tsa gaso re lewehle marona ke nna le buang ka ne di se modimo ka le ekeletsa pepe ditaba tsa Sesotho di ne di tsamaya hantle di hole ga le wontate re boetse re a amoela gasong ya ditaba tsa Sesotho jwale ha re bone mo ditaba tsena tsa Sesotho di qadileng teng ho tla jwalo ka tlhatlhamano la ha empa e se bona kaofela Bahlanka ba lefapha la temo la KwaZulu karolo e thefuleileng haholo ke e ka leboya ho noka ya Thugela ya ileng a timela kotsing ya koloi haufi le Humansdorp o bolokile ho seng ha ka jeno Port Elizabeth DA e itlhomme pele ka palo e hodimo haholo ho malapa le 15 a polasi ya Heckle ka Botjhabela SABC e ka be ihlalositse tlalehong ya yona hore batho ba sebaka seo ke bona ba sitisang mmuso hore o fane ka metsi ntwa ya hore bohle ba lokela ho una molemo projekeng ya dihlahiswa tsa lebese ya Estina e Friede ba ananele semolao e nkelwa lekgotleng le phamela dinyewe mo ho kena beke e ntjha ka mafolofolohle borense o tla re kwalla hai phaphathwe kgaso ena e fihlang pheletsong e ne le ya ditaba ka Sesotho ha re bela re bolaneng hape nakong e tlang flaneng Jwale ha re bone hore mebaraka e sebeditse jwang ha JSE e ne kwala horeng ya bohlano Ranta ha ya sebetsa hantle papisong le ditjhelete tsa dinaha tse ding tse kgolo Diabo di sebeditse hantle Ditekong tsa thepa oli e tala ya Brent e sebeditse hantle ka ha e ne e hweba ka $68 barele
a re shebetsa dipapadi jwale sebapadi sa Springboks sa Phelele Fasi o re tjheseho ya hae e tliswa ke talente e teng sehlopheng sa naha. Ha Springboks e ntse e hlophisetsa papadi ya ka Moqebelo kgahlano le Georgia, Fasi o re le hoja ba tseba lewa la badireng seo ha se bolele hore ba keke ba hlasela ho tswa ka mahlakore ohle. Their backline is more direct and more physical in the wider channels of the breakdown and the tackle, and every aspect of the game they'll try to be physical, but I also feel like they're a team that likes to play around with the ball and a team that is expensive. Obviously, with the type of players that they have, that they play in the top 14, I think they'll definitely have a mix in both games. Lekgetlo la ho qetela Boks e bapala Mbombela ke ha e hapa Rugby Championship lekgetlo la pele ka mora dilemo tse 5. Playing for the Springboks at any field is quite great, but I think a lot of people here in Mbombela hold a special heart to me. I think the crowd here is crazy, and I think just the passion that they have for the rugby, is unbelievable. So I think Mbombela definitely holds a special place in my heart. Springboks e habile ho hlola Georgia lekgetlo la boraro ka ha e tlabe e le lekgetlo la boraro dinaha ka bobedi di qothisana lehlokwa. Mohibile monyaka ho rona ho leballa ditaba ka jeno re tshepa hore le wena o natefetswe ke kgaso ena ya ditaba. Bolepi bo ya latela. Dikgaitsedi ke a leboha ba bui madume ho tsabele pisimba ka jeno hlakile hore khula o batang hlahlele ba ke dipula tse ntla holo ka Freeland ho tla jala ka haro ka bophirima tse ke salo ha boholo ba Freestata na ha Lesotho ho tla jala hona ka haro ka ba ga ditule tse kgetlileng ka haro ho thekong tla re khube matang le tswa ka rona ha o hlakile hore tla hle di se dipula tse ntla holo hona boholo ba Freestata tse ke salo hona ka haro na Lesotho ho no jalo tla fihla hona ka Polokwane ha re shebile hona ka haro ho thekong e tlabele tsena tse matla di bona hala fela hona ka mabopanga ka pa bophirima le ka ro ka ba khatle bele fela puletse sa enkae ba blipi ba tse tlhokomedisa hore ha re shebile hona semba jeno o hlakile hore ho tla ba le maqhubu a matla ka paona halfileng a lwatle ha re shebile hona ka up and down bol ba Freestata le ke sabla hona ka haro ka pa boprima o hlakile hore o tla hle o bene le moya ena e matla lo sane maqhubu a matla a tla hla qale fela ka Freeland o tla fihla hona ka haro ka bega di kratente mahloki di ala haja sa mo o shebile hore Gauteng o hlakile hore o tla hle o futhumale re khati re ritha fela ho mashome a mabedi a mtse e morara ka fela shebile fer ena geng le hona ka Carltonville e tla hle qale fela ho tshelela ho fitla ho mashome a mabedi a motso o mong ka fela re shebile ka mokopana o tla bona ka ro Messina le hona ka ro Thando o tlakile ho tla hle o tshese fela ho itekana tse mphala borwa pitli fela ho mashome a mabedi a motso e supileng ka fela re shebile hona ka Tabazimbi se tse ke sola hona ka Bela tla hle qale fela ho leshome ho fitla ho mashome a mabedi a motso e mina ka fela mashishing ho tla jela ka Carolina ka mafatsane fela a iteleng a duma emelo le hona ka ro Sekunda tla hle qale fela ho supa ho fitla ho mashome a mabedi a motso e mmedi ka fela paka ngotla o futumale a re ka Peter Marisburg Tekong se tse fela ka Firehead le teng o tla hle o tshetse fela ho itekana tse di grati di rita fela ho mashome a mabedi ha le ka Costa teng o tla hle o bati bsimba ka jeno le hona o sane fitli fela ho le shomela mtseng e mong ka fela maletswai botsimba ka jeno le hona o sano se o hlokomela re tla hlobate ka mafatsane a itjadileng fela dia duma maru mona le mane a re shebile ka Komani le hona ka haro kano joli o hlokomela re teng o tla ho iphele fela ho sa enkaya a re shebele Langsberg Beaufort West o tla hlobate qale fela ho hlano fitla ho le shome le mtse meraro ka fela Worcester le teng o tla hlobate qale fela ho tharo fitla ho le shome le mtse e tseletseng ka fela boholo ba Kapa le bo o tla hlopole a re shebile ka Sutherland le hona ka Calvinia botsimba ka jeno le hona o sano seng o hlokomela o tla hlobate hona ha isale Hak Freestata Bloemfontein Masokolareng o hlokomela le teng o tla iphele fela ho sa enkaya ka mafatsane fela a itjading a daduma a re shebile hona ka Kronstadt Sasolburg
tamating dikgati di bontsha fela gore tlatlo o ishetse fela go itekanetseng ha re tshebile letamo la kharipi le tlatle qale fela go tharo go fitla go leshome le meraro ka fela go pakang tlatlo ba ti ha re tshebile outdale go tla jale ka ha re sa reneke e tla re kgati di phamele fela go mashome a mabedi go pakang tlatlo pole ha re tshebile ka mafikeng e tlatle qale fela go leshome go fitla fela go mashome a mabedi a meraro Freiberg le go tsetsa tswalana ka re toska le teng go hlokomela re tlatlo iphelle fela o sa enka ba buitsa pele pele ka ai be etsokotso